Kampung Pantai Lela, terletak di antara dua bukit dan berhampiran laut, adalah kampung nelayan kecil yang sudah wujud sebelum zaman Jepun. Penduduknya mesra, hidup sederhana, dan sangat mempercayai adat serta pantang larang. Namun sejak minggu terakhir bulan Muharram, setiap malam antara jam 12.45 menit hingga 1.15 menit pagi, satu suara mengilai kedengaran dari arah sawah berhampiran. Suara itu tinggi, panjang, dan langsung tidak seperti suara manusia. Kadang-kadang mengilai dalam-dalam, seperti perempuan tua. Kadang-kadang halus seperti kanak-kanak. Tapi yang paling menakutkan, suara itu semakin dekat, dan berhenti betul-betul di luar tingkap rumah orang yang mendengarnya. Tok Imam Mat Isa sudah memberi amaran, siapapun yang dengar suara tuh, jangan buka tingkap, jangan sahut, jangan baca apa-apa kuat-kuat, biar dia lalu, kalau tidak dia akan masuk. Tapi malam ketiga, anak muda bernama Asrin pulang dari University Degit. Dia mau rakam suara itu dan viralkan di media sosial. Dia tunggu dengan teleponnya menyala, mikrofon dibuka. Jam 1.02 menit pagi, suara itu datang mengilai perlahan dari arah jalan belakang rumah. Dia menyahut, "Hoi, nak, apa hal?" Sunyi, tapi tiba-tiba tingkap biliknya terbuka sendiri, angin masuk dingin dan berbau hanyir. Dan dari dalam gelap luar sana, dia nampak mata merah menyala. Dan rambut panjang melayang masuk perlahan-lahan seperti asap hitam. Rekaman teleponnya hanya menangkap satu perkara, suara Asril menjerit minta tolong. Sebelum hilang dari kamera, selepas kejadian Asril, Tok Imam, Tok Batin, dan beberapa orang tua kampung berkumpul. Mereka bongkar satu kisah lama yang tidak pernah diceritakan kepada generasi muda dulu. Kampung kita ada kas perempuan dibakar hidup-hidup, namanya Sarina. Istri kepada ketua kampung lama. Dia dituduh mengamalkan ilmu sihir dan membelah Saka. Ketika anak-anak kampung mulai jatuh sakit dan ternakan mati, mereka menyalahkannya. Tanpa bicara, dia ditangkap dan dibakar di kawasan sawah, di bawah pohon besar yang kini mati tanpa daun. Sebelum mati, Sarinah mengilai kuat dan bersumpah akan kembali setiap kali bulan mengambang jatuh pada malam ganjil. Dan kini bulan mengambang 3 malam berturut-turut. Gangguan makin menjadi-jadi. Lembu peliharaan dijumpai mati tergantung di dahan rendah, mata terkeluar. Di beberapa rumah, penduduk terdengar suara bayi menangis tengah malam. Walaupun tak ada bayi di kampung itu, yang paling menyeramkan, beberapa penduduk nampak perempuan berjubah putih dan berambut panjang melayang dari sawah ke bumbung rumah. Bila mereka baca ayat kursi, suara perempuan itu mengilai dari dalam telinga mereka sendiri. "Kau dah bakar aku. Sekarang aku nak semua rasa panas yang sama." Tok Imam akhirnya mengumpul seluruh kampung untuk mengadakan bacaan Yasin di masjid dan memagar kampung dengan ayat suci serta air doa. Namun, malam itu, hujan turun sangat lebat, petir menyambar tanpa henti. Ketika bacaan hampir selesai, lampu masjid padam dalam gelap. Suara itu datang dari atas bumbung tinggi. Bunyi sing diketuk. Kemudian suara itu mengilai berlapis 3 suara. Seolah-olah bukan satu makhluk, satu demi satu. Pelita masjid meletup, seorang jemaah reba. Matanya berdarah, yang lain menggigil, tak mampu berdiri. Esoknya, semua jadi sunyi. Tapi suara mengilai masih kedengaran, halus. Walaupun siang hari, pokok di sawah tempat Sarinah dibakar itu masih berdiri, tidak berdaun. Tapi kini, ada benda tergantung di atasnya. Orang kata, itu mayat lembaga yang menyerupai Sarinah. Tapi tak ada siapa berani dekat sebab burung pun tak singgah di dahan pohon itu, dan bunyi mengilai masih datang perlahan malam-malam. Tepat 1 pagi, dari luar tingkap rumah yang belum pagar, "Kalau kau dengar, jangan buka tingkap.